tere taas! Kätte jõudnud siis neljas päev. Et täna teeme selga. Täna tuleb hea seljapäev. Et ilus magatud öö selja taga. Ja mis saab teil paremat olla? Hommikul kohe jõusaal. Näeme juba jõusaalis! Nii, alustame siis Black Bulldowniga. Selline meil siis siin on. Vaatame, kuidas 50 liigub. Et selle sellise... Nii pidi ikka, jah? Nii pidi. Ma ei tea, ma pole varem nii hästi selga tunnudki sellise gripiga, et see on päris hästi. Paneme siis, ma arvan, ma ei teagi, palju ma sellega suudan, aga paneme äkki 90. Et see on nagu ühe nööriga vaata, et see on natuke raskem vaata, kui need teised shimmi vaata. See oli heavy. See oli päris heavy. Loime siis. Väiksem, lapega rast, väiksem. Nii pidi. Kohe tuleb set.
noh , see võttis päris läbi küll. Ma ei teagi, mõidu dropsetti ma tegin on ju 90, 80. Ma tegelikult siis puhkesin on ju, teeme 80, 60. Oli vist 50 või 40, siis 25. Et teeme. Teeme veel, mul juba lätid räiget pampis. Suht läbi juba. Nii, nüüd ma räägin siis, mis minule väga meeldib, et mis minul töötab on ju. On ju cable row, täiesti tavaline cable row, aga sa ei lähe full range of motionisse, vaid sa lihtsalt kogu aeg hoiad selga pingul, kogu aeg, teed nagu niimoodi, aga sa kogu aeg hoiad pingul ja kui sa tuledki natukene siia, siis hoia selga pingul on ju, et ma näitan teile. Noh, paneme siin natuke raskemaks, on ju. Nii, näitan teile uuesti. Ma arvan, te saite aru, aga näitan uuesti, on ju. Et ei saa tegema full range of motion peas ja see, et no, kui te tahate, te võite teha. Ma ei tea, mida teised räägivad, on ju. Igatahes see võib olla kõige paremini, sest selg on kogu aeg pingul, on ju. Selg on iga sekund pingul. Sa teed nagu seljaga flexid nii kõvasti. Et kui sa hakkad nagu ette tulema, siis sa saad stretchi küll, on ju. Aga selg ei ole pingul enam. No, võib olla pingul, aga see ei ole nii pingul, kui sa teed näiteks lühikesema range of motioniga. Et kogu aeg, kui sa tuled, sa tunned oma selga, on ju, kuidas nagu sul rebele plahti see lätsit, on ju. Sa kogu aeg teed seda. Ja no, ma ei tea, selline plaht tuleb, et
et mina soovitan seda teha, on ju. Et teeme veel. Kogu aega selg pingu nagu. Kui sa tuled nagu alla või nagu ette, siis nagu sa võid veits taha kallutada, siis selg on ikka pingu loota. Lihtsalt lätt rebib lahti. Ja seda sa ei pea ise Diego lihtima nagu. Seda te... No ma ei tea, olenud kui tugev sa oled, aga... Aga ära mäksi kindlasti sellega mina, et... Juhul kui see mingi... Mingi proo ei ole, aga... Aga vaadake jah, et selge oleks siis pingul nagu. Ja kui sa tõmbad pinges seljaga, tõmbad siia ja sul... Mul praegu nagu rebeneb lahti lihtsalt. Mul rebeneb lahti. See on väga mõnus tunne nagu. See on fucking hea. Oi, näeb veel. See võtab läbi. Nii, nüüd on minu tegelikult üks lemmikugatest. Ma arvan, et see on lemmik. Wet pullover. Et see on tegelikult... Ma ei tea, mina tunnen sellega väga lätte. Mõned on ei tunne, aga... Võibolla oleneb ka, et kas sul on no insertions või high. Ja ma tegelikult ei tea, kuidas see oleneb väga. Võibolla low, võibolla high insertions on ju. Aiga täs minul see väga kammib, et põms niimoodi on ju. Hoiad nagu keha sirgu, tuled allu, siis nagu natukene lähed ette, lähed lätiga, nagu koos kelastud lätiga. Seda ei saagi ka, nagu väga failerid teha, sest lätta hakkab niimoodi põletama nagu. Nagu see lätt siit. Võibolla see targeti nii väga seda nagu lätti nagu seda kõige kaugmist osa. Vaid pigem nagu sealt natuke edasi on ju. Et kuskil siin ma tunnen paremini on ju. Et nagu isegi miidlet kindlasti nagu tuleb. Kui see hakkab üles tulema lätist, siis kuskil keskel ja natukene nagu meetbacki poole vaata. Iga tahes. Natuke egolifti ka. See ei ole mingi egolift, aga... Aga või. Yeah.
ja sellega jõuja taadu. Mõttes arvasin, et jõua, tegelikult ei jõua. Tegelikult ei jõua, on ju. Paneme 45. Väga nõrk, aga noh. Proovin korraks. Close clip, on ju. Oo, close clip võtab. No ma ei tea, mul lätid juba nutavad selles suhtes. Mul juba lätid nutavad. Et isegi võrka, et see on naljakas, kui workouti lõpus hakkavad nagu lätid nutma. Et see on nagu, see on päris nais. See on hea. Hea workout, aga see ei ole veel lõppenud. No kohe lõpub, aga jah. Teeme siis. Teeme ikka vaikrippi. Teeme niimoodi. Võits kaugemale. Aikab ka. XXL särk vaide või. Käes suht väiksel. Ja saigi see trend läbi. Võib mõelda, et kui sa teed 3 harjutust ja sa teed need päris efektiivselt seljale, siis täitsa sobib ju. Et pole paha. Vaatame, mis see kaalupoiss siis näitab viietega. Noh, 107, 108, et mul on kõik riided seljas, ma arvan, mingi 106 oleks äkki. Ma olen vett kaevanud päris palju, et jah. No nii, trenn seks korraks läbi, kõrad. Täna oli hea trenna, kõik on kõige nauditavam trenni üldse. Selg on ju esiteks. Väga hea pampi sain kus juures nagu. Kahjuks pilte väga, natuke tegin seal pilte, aga nagu... Mul ei meeldi see lighting vaata. Kõik oleneb lightingus, kui seda tead selja piltis, peab olete olema nagu, kas nagu päikese, või mitte päikesevalgus, aga nagu päevavalgus peab olema nagu paremal või vasakul on ju, sinna peab olema keskel nagu akna juures, mis on kõige parem. Ja siis kuskil uuest need on ju. Aga nagu seal jõusaalis, seal rikuvad need uled, need uled ära vaata. Et see pole... Pole nii hea koht, kus pildistada, et kodus pildistan ikka progressi tavaliselt, et selg nii öelda. Ma ei tea, mõned ütlevad, et on mul parim body part. Ma ise arvan, et mu parim body part on triits. Esiõlg. Kui mul rasvaprotsent on suht suur, siis esiõlg vaata. Ei paista nii välja, aga tagant, kui sa teed double. Back double bicep, siis paistab väga hästi välja esiõlg. Nagu tegelikult väga hästi. Jah, selgiga tähes. Kus juures ma räägin teile seda, et kui ma hakkasin treeni tegema, siis selg, ma ei osanud selga treenida ja ma ei treeninki väga selga. Et üldse seljatrend on olnud jah, nagu terve aja jooksul väga nagu väike. Pole seda palju treeninud. Ja seda peab muutma, ehk siis, kui ma videoid hakkasin tegema, et muudame selle täiesti ära. Ja teeme selja parimaks bodypartiks, kui pole on juba ja tegelikult hinda vaja teha, aga mul on selles just nagu lootusetu tunne, et seda peab ainult aeg. Et jah, täna on küll treeni hindeks. Mitte midagi halba juhtunud, aga kõik oli jumala perfektne, et jõud oli teha. Võibolla vahepeal oli seal nagu, väsitas päris ära on ja
tegelikult ma annaks isegi selle trennile 5 miinuse. Miks miinus? See on ju sitaks hea, on ju 5 miinus, aga on ju alati võib midagi parem olla, on ju. Näiteks pump oli hea, aga no, pilt ei saanud head. Et see võtaks selle nagu, see teeks selle 5 miinuseks. Tegelikult oli väga hea trenn. Sest esiteks ma sain magada seal on ju. Nagu need. Need hakkavad aikselt ära paranema, uued hakkavad tekkima. See oli mõnus. Mis andis mulle kõige parema pampi? Lat pulldown, ma arvan, ja lat pullover. Tegelikult row'id, table row, kõik andsid jumala hea pampi, aga vaata asja selles, et kui nagu kui sa juba saad pampi ja lähed teisele kolmandale harjutuse peale, siis ju sa ei tunne enam seda, et pamp kasvab, vaid nagu pamp on juba maxi peal vaata. Nagu maksimumi peal on pamp, et sa ei tunne enam nii hästi, aga nagu tegelikult sa tunned, aga sa harjud selle pampiga nagu kuidagi ära. Et sellega on see ka vaata, et kui sa juusalist välja tuled, on ju, siis nagu pamp hakkab vaikselt ära minema, aga tegelikult kui sa võtad mingit supplemente või nagu toitumine ja kõik nagu on korras, on ju, võtad vitamiine, siis tegelikult see pampiga kestab, on ju, et see kestab. Ikka mitu tundi võib kesta. See hakkab vaikselt taandama, aga tegelikult see kestab ikka. Et peale trenni nagu oleneb ka, kui palju sa teed on ju. Kui sa lihtsalt pumpad mõne korra, siis see ei tule. Aga kui sa teed ikkagi mingi... Ma tegin umbes täna... Tegin vist igale harjutusele 4 setti. Ma tegin palju dropsete. Lat pulldowni peal ma tegin ikka mingi 7 või 8. Ma tean vaatama tegel. Ma tegelikult teha päris palju sette tuli, et päris intensiivselt. Ma olen õnnelik. Et tänane trend oli nii hea, et ma loodan, et selliseid trenne tuleb veel. Aga igatahes jah, siis te viitsisite mu video ära vaadata, et iga päevaga paremaks on ju, et rikke. Et olge tublid ja loodan, et nautisite. Davai!